Бу күннэргэ Амма улууһугар Болугур нэһилигин орто оскуолатыгар саха тылын уонна литературатын учуутала Сахаяна Кожурова иккис кинигэтин сүрэхтээтэ. Бу сырыыга ааптар эмтээх оту үүннэрээччи, хомуйааччы, тарҕатааччы Мария Петрова туһунан суруйда. Бу туһунан Мария Иванова кэпсиир. 2006 сыллаахха Болугур орто оскуолата республикатааҕы экспериментальнай площадка статуһун ылбыта. Бу бырайыак биир салаатынан төрөөбүт дойду историятын, дьонун-сэргэтин, нэһилиэк уратытын оҕоҕо дириҥник билиһиннэрэр утумнааһын бөлөх үлэтэ буолбута. Бу бөлөх үлэтин чэрчитинэн Сахаяна Юдовна Кожурова «Дойдум дьоно» диэн сиэрийэни саҕалаабыта. Сиэрийэ маҥнайгы чааһынан Болугур нэһилиэгиттэн төрүттээх, Болугурга олорор, үлэлиир, биллэр уус, иистэннэн, мындыр дьон туһунан «Уус түһүлгэтэ» диэн альбом-кинигэни оҥорон бар дьонугар бэлэхтээбитэ. Биһин электр усэн талааннаах дьон наһаа элбэх эбит диэн, онон дьоммутун сэргэбитин сырдатар уопсайынан үлэ барыан наада эбит диэн, онон бу серия үөскээбитэ «Дойдум дьоно» диэн. Дойдум дьоно серия иккис чааһын быһыытынан «Айылҕа эмтээх сүмэһинэ» диэн ааттаах саҥа кинигэ күн сирин көрдө. Серия бу кинигэтэ республикатааҕы Алаас хотуна хамсааһын биир бастыҥ кыттыылааҕа, эмтээх оту үүннэрээччи, хомуйааччы, тарҕатааччы, Болугур олохтооҕо Мария Евсеевна Петроваҕа ананар. Кинигэҕэ 34 үүнээйи киирдэ. Материалын үс-түөрт сыл хомуйбуппут аһа. Бэйэм Тимирязевскай академияны бүтэрбитим, ол иһин оту-маһы билэбин уонна оҕо эрдэхпиттэн ийэм өрүү эмтээх отторунан эмиэ туттар буолан онтон үөрэнэн оннук бэйэтэ баран истээчи. Биһи дойдубутугар эмтээх үүнээйи олус элбэх. Кинигэҕэ Мария Евсеевна 1985 сылтан Болугур нэһилиэгэр үүнэр эмтээх оттору, туойу, таастары киһи доруобуйатыгар хайдах туһаныахха сөбүн туһунан олус хомоҕойдук, ис киирбэхтик суруйбут. Кинигэни Якутия медиахолдинг бэчээттээн таһаарда. Мария Иванова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.